Ema ne'ebé hetan autorizasaun husi Kreda Katólika atu uza kazula mak padre no amu bispu sira. Iha Konferénsia Nasionál dahuluk husi Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katóliku Timor-Leste, ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, membru Movimentu Renovasaun Karizmátiku Katóliku Timor-Leste fó oportunidade ba kongresista sira atu husu pergunta ba reprezentante Santa Sé kona-ba lala'ok fiar nian. Maibé iha oportunidade ne'e, kongresista balun husu kona-ba grupu balun ne'ebé uza kazula mean no virál iha média sosiál. Relasiona ho perguntas ne'e, reprezentante Santa Sé iha Timor-Leste, Marco Spriggi, hateten, ema ne'ebé la'ós padre no madre, maibé uza kazula ne'e la iha valór, no sé mak hanoin atu harii igreja seluk, nia sai ona husi Igreja Katólika. Quem pretende fundar uma igreja diferente da Igreja Católica em comunhão com o Santo Padre, sai da Igreja Católica. Eu não vou acrescentar mais nada, vocês têm que entender estas palavras. Quem sai está fora, não está mais na comunhão da Igreja Católica. E claro que kazula não vale nada. Lá não tem padres, não tem bispos, não tem sacramentos, não tem nada da Igreja Católica. Antes ne'e, públiku preokupa ho ezisténsia grupu balun iha komunidade nia leet ne'ebé hanaran an Igreja Katólika Karizmátiku Timor-Leste no hatais kazula mean hodi kura ema moras. Aleinde ne'e, Matias de Menezes, nu'udar koordenadór husi grupu ne'ebé hanaran an Igreja Katólika Karizmátiku Timor-Leste, deklara, sira sei lori grupu ne'e ba rejistu hodi hetan legalidade iha Timor-Leste. Dilma Suzeti, GMN.